Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Mzimayi uyu wakhala akubwera nkumalongosola zifukwa zosiyana-siyana zimene zinapangisa kuti chipani cha MCP Igwe. Kodi inu mwakhala mukumutsata? Iye yutu wakhala akulongosola mbali yokhuzana ndi chipani chawo. Kodi mgwirizano umene unali muzipani zawo. Ndipo anthu amene apanga contribute kapena kuti apereka gawo lalikulu kuti chipani chimene chigwe ndi ati. Ndi analongosolapo nkhani yokhuzana ndi Jesse Kabwira amene anali mneneri wa chipani komanso a Richard Chimwendo Banda ngati secretary general, koposaposa kuyankhula zokhuzana ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi amenenso anali mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera. Koma apa wabweranso ndi chinthu china chachikulu kwambiri chimene chinapangisa kuti chipani cha MCP chigwe. Kodi inu chifukwa chimenechi mukuchidziwa? Takhalani pompo. Hi guys, today I'll just be brief. Ndafuna ndikambe pang'ono za National Intelligence Service NIS. Ngati kuli institution imodzi imene imatha kupanga boma kapena kugwetsa boma ndi institution imene ya NIS. So it's an intelligence institution. Nde ineni mangofuna ningukambapo kuchokera nthawi imene Chakwera akhali president. Chifukwa to be honest kunena mosabisa komanso osanyengerera munthu. Ngatinso kuli institution imene yati paifeyo imene yati vulaza kuti tichoke mboma ndi NIS. Why am I saying this? The leading team umene kuku sinali bwino olopang'ono. Maga kwambiri so tikatengera issue yokhuzana ndi ku recruitment. Kumene kuku akuluakulu sikunali bwino. Ndipo anthu awawa they have made a very big impact yotithandiza ifeyo kuti tituluke mboma. Why am I saying this? Kuti lero likupite ma auditors apite ku NIS. Ndo wapanga cheki kuti kuchokera nthawi imene, and I'll be specific on this one, Adokani Ngwira has been director waku NIS. Anthu amene alembedwa ntchito, you find out kuti anthu amudzumodzi mapezeka zokuti anthu amudzumodzi mapezeka kuti akuchuluka kuposera office yonse. Mapezeka zokuti kungochitika maliro a munthu mmodzi ndi kuti office yonse yapita kumaliro. Ndumachita sodabwa kuti ndanthu sewapita kumaliro bwanji iyayi osewapezera related to munthu amene kwachitika maliro ku office iko. So which shows kunena kuti ngati kumalembedwa ntchito kumeneku ndi kuti amene anthu amalemba na ntchito kwambiri kutengerana mtundu wawo komanso kudziwana. It's not wrong kulemba ntchito anthu a mtundu wako, koma zisamachita kukhazo nena kuti utenge mudzi wonse organization imodzi. No, sizimenekera kukhala choncho. At times you can negotiate ndanzanu ena ama institution ena kuti ine chabwino ndikutengereni kono wanu ku water board, ine tanditengereni kono wanga ikwena esi osati mtundu wonse kukhazika kwena esi. No. Then my question would go ku recruitment team ya ku NIS. Kuti inuyo panokha is your conscience clear kuti munathandiza Chakwera mmene malembera anthu ntchito ku NIS ko? Are you sure kuti kutati kubwere ma auditors sizipezeka zonena kuti mukhaba milandu chifukwa cholemba ntchito anthu a mtundu umodzi? Press team yonse yakutchali chikwano munthu kungoyitenga ndi kuyilemba ntchito ku NIS. Yeti kula anthu ambirimbiri amene amafuna ntchito, anthu ambirimbiri not even achipani okha, koma there are a lot of people amene akhala kupanga apply kwasiya, koma you choose kuti tingotenga press team ya church, a specific church kuyilemba ntchito ku NIS. So in as much as tikamapanga blame kuti chipani chinala kuisa chani, komanso institution ya NIS yaununga kwambiri boma, ndipo ndimene yagwetsaso Chakwera, ndipo huge impact inali imene iyi. Nde kunali bodza ku NIS. Anthu ambiri enaso ntchito samaiziwa kumeneko kwanangokhalira kuti they are opportunist, koma ntchito samaiziwa. Anthu mwina zikuyenekera kuti people should be schooled kuti kodi tikamati intelligence timanena kuti chani, because it seems kuti mwina anthu ena amangopita kuti papezeka mwayi wawo ntchito apa. There's an opportunity yoti anthu akhoza kuyamba ntchito, tiyambe
tingwatenga dialo essential and kunena chilungamo tikamanena intelligence it's one big serious issue imene ngati dziko timeneka kukhala nayo serious. So zomangopezeka zokuti mukungolemba ntchito aliyese kungothandiza mtundu wonse kungotipota uje abale athu awo ali kuena yesi ndi kunyamuliratu mudzi wonse akutchali chichani anaena kuti uimba makwaya kuti azikaphunzira ntchito kumene koko. Honestly mwaonongaso dziko akuena yesi. This message is for you and you should share this mpaka namene ali kuena yesi kuchokera Director General Mpeze kuti ndanthuso amene agwesana uboma ilili and to be honest ine personally I wouldn't wish kuti anthu ngatawawa akhaleso ku intelligence chifukwa aononga kopya tinene zoona pano osanena so mobisai anthu awa aononga kopya timu ya intelligence yaononga dziko osati masewera and ineyo ndi chinthu china chimene ndimapanga understand it ngati intelligence imayenekera sokhala part of anthu amene amamuza president ujazoona. Ineyo mukunduza zonena kuti mmene imayendera even economy ya dziko mmene zimayendera zinthu pa ground panalibe ndithu anthu iniyo mmapita ndithu kwa president kumakamuza chilungamo kuti zinthu sizili bwino kapena iwe just there chifukwa chomwe ndaona chambiri anthu ambiri they are bootlickers. They don't tell the truth kwa president uja amaopa kuti aiti kangomuza president chilungamo ife yati chosanchiro komano if you're serving people you need to know kuti position imene jamuna choka so kupanga save chipani choka you are serving dziko mumayenekera kuti zinthu zinazi muzimuza president uja zinthu zoona. There are so many mistakes that a president aja apanga amene intelligence simenekera kumagonayo on those issues. Mumayenekera to be alert ndi kumaonesesa zonena kuti the shame yo banga cover zimene you should cover the shame ya president pa zimene zikuchitika background koma zikonesa kuti even the intelligence itself ena samazowa chochita they didn't know kuti kodi ntchito yathu ndi chani. So anthu pakuyenekera kuti makamaka anthu amene timapita ku intelligence kuka amene atengedwa ku intelligence they need to be trained properly because it seems kuti enawa ntchito samaiziwa makamaka recruitment team iyi ikuyenekera kuwunikiridwa so kwambiri chifukwa zikuonesa kuti anthu amangolembirana ntchito fechoti akudziwana akangomuda mwana wa uje akangomuda uje ndekuti amene ampondereza kuti asapezekeko. That's what happens. Olo anthu ena akamapeza kuti munthu ena ake kungocheza ne munthu nawo chipana kumpanga transfer. I mean, mesa you need to interact ndi anthu osiyana because intelligence imene maiziwa ine so umayenekera kuonesera kuti ine ndili mbali iti umayenekera kupanga interact ndi nali save no opposition kuti muzoze noti kodi zikuchitika ndi chani koma akangoti ajaza ndi munthu nake wachipani munthu akangoza kuti anaima tundu wakuti amene ndo tapangidwa transfer ndekuti it shows kuti munthu ntchito samaidziwa chifukwa munthu umayenekera kuti you should get information from other people and muna so you have to pretend kuti ukukamba nawo zimene anthu ena akukamba just to get information. So in honesty intelligence ndikupangane blame kwambiri mwagwisa nawo bomali ndipo you guys ndamene so muli so ndipo koyambirira komwe kothandizira kwagwisa chakwera and you should be ashamed kuti zinthu zinavuta because enano munapanga overuse udindo wanu and honestly some of you didn't know what to do ntchito simaidziwa zimene mafuna kukamba lero ndi zimenezo zikomo.